Таңдар, ары қырғыз абаларды, таны қырғыз бабаларды, ары қырғыз енелерді, таны қырғыз енелерді. Ақ манашшы омоқшыларымызды, нақ манашшы омоқшыларымызды, күркіру қырғыз аталарымызды, күркіру қырғыз жетелерімізді, жеті қандаш аталарымызды, жеті қандаш апаларымызды, жеті қандаш қай аталарымызды, жеті қандаш қай әнелерімізді меріңе жалқытып, ұзақтыға балқытып, қал қуатын дарманы, қай қуатын салмағы, райымды алқышыңа бөлеңіз, райымды жарқышыңа бөлеңіз. Бұлу жаратқаным аламдағы тұнық мұра үлгімісті, тұнық мұра үлгімісті, ұлыс иесі үлгімісті, түн сөйлеті үлгімісті, ұғыз жылау үлгімісті, ұғын ұры дегімісті, сөздің иесі мөрімісті, ұйу құты көрімісті, елі сөйді үркімісті, ұйба иесі үркімісті, үріс иесі ағымысты, илім иесі нағымысты, таған иесі талыстықты, шыған иесі нағыстықты, атабашат нарқымысты, нарқтын иесі салтымысты, енемейлі шамымысты, жүрін иесі жанымысты, ұшақ иесі жалындарды, оттың иесі шағылғанды, жердің иесі шаймеленді, киік иесі тайберенді, ұздың иесі ұзмен болды, қыздың иесі қызмен болды, ұмай бар ұмырқайды, біл жәтші шыбырқайды, шөптің иесі бетегені, шердің иесі жетегені, алым оғы ортонымды, таңдың иесі чолпонымды, үнжелесі нұрмұрытты, көлдің иесі сұрғылыпты, айдың иесі мөлайдарды, шаман иесі жылайдарды, зоның иесі айбаттықты, толылыр иесі қайраттықты, ауа иесі дарманыңды, мескіл иесі салмағыңды, асман иесі чалияны, жердің иесі бұлияны, мөңгі иесі мұрақанды, суының иесі мұрақанды, шамдың иесі шамбаланы, гүлдің иесі гүлдананы, көк жалвар сұр бұлытты, көк жал иесі нұр бұлыт, көк жал иесі сұр бөріні, көк жалвар нұр бөріні, иттің иесі құмайықты, құштың иесі бұлайықты, жылқы иесі тамбар босты, шамы күйші шамбар босты, ұйдың иесі әймейісті, шамы жанчы шаймейісті, төнің иесі жылмаянды, ойсыл босы меңмаянды, шолпан ата көл бірінді, үміш шанды шай бірінді, құмпалаян шай бастарды, жабырмаян тай бастарды, азиз иесі чамарларды, марғасиет чамарларды, ұста дөті алғандарды, бабады қан шайғанларды, сіздің иесі балғандарды, ақ базарлар жалғандарды, райымды алқышыңа бөлеңіз, райымды жарқышыңа бөлеңіз. О, арбағы құтты абаларымыз, арбағы құтты даналарымыз, алым иесі асылларымыз, алым иесі тасымдарымыз, ақ қайып нұр күрлеріміз, нақ қайып нұр күрлеріміз.
Билибистен, акчалгап. Билибистен, акчалгап. Акыңарга ден бердик. Акыңарга ден бердик. Элимди даарып келгиле. Тегимди даарып келгиле. Улуу күндөн узак чегинде. Улуу күндөн узак чегинде. Ак келкел келди элиме. Ак келкел келди жерине. Амин. Амин. Амин.